So welcome back to our Samrongpi YouTube channel. Pini alangli hala Ronghang sir ajang asopo aphan panongsi pini Biswanath Chariali an kedamji pusi. Biswanath Chariali an kedamji athe abang ke lahelo. Alang hala penap mane happy birthday kepatiji aphan alang hala cake ke-en-namji pusi alang neliphan nangpulo. Lasi laso bangso cake ke-en-namji aphansi non alangtum aphan neli dak luti along mate tovar along kanghong lang. Non palomso aphi alangtum vang te itum theklongpo. Anke lomso aphi inghong chet sinang. Lasi video skip ke pin pen nanglang tha. Laso video abang langmesenji, hadak along dopik dei. Risomar atum aphan karon abang ke porjang atum dopik dei. To, tangte lo. Langnoi. Tangte nanglang tha. Oh, non abang ke gari arlo si dolo, dambomlo. La cake ke-en-namji aphan lo, la actor, lake lahelo actor lo, laphan karon lo. To, lahelo. Netum dolo jo, dambomlo. La-an lelote mo aja aja sista theklong ponbompo. To tangte lang sinang, aphrang nat dei ho. Lapu ke Rongphar sir ta dolo, Rongphar sir editor pusi pulo, laphan ke netum video bonailo, rapet editor sir lo. To netum dambomlo, aphrang nat dambomlo, non palomso aphi lebompo. Anke non ladak netum arlo si dolo ja view lagise ta aro arlo ta view alun si arju ponbomlo. Lason lo, to nangke aphrang nat le lang sinang. Hai, hai, Kumarli, dambomlo. Netum dambomlo lake. Nang, nang, dambomlo. Lepo non bomso te dei ho. Dambomlo ju, pangtang thekpiklo. Wah, lebompo non bomso te lake. Lebomlo, itum theksi pen theklonglo la Vishal Market. Vishal Market thekponbomlo. Lelo Vishal Market pusi pulo laphan asontin ladak long-etji, choi pe ri gotei ja gotei lake pinso atum ke use kopi ma, arloso atum ke use kopi ma, sob che pin choi pindeng an long-etji. Tangte lake lapu town lelo. Town an lelo, gari ta jo, da light ta dopikpik. Lapu ke lake Bo Bazar pusi pulo, Bo Bazar lo lahelo. Dak along ok an gotei long-etpo, han pen danglok. Kecho kejun an bostu long-etpo. Lebomlo, lapu ke. Lahelo town lo lake, Biswanath Chariali town lapu lelo. Police point le daprangpo, police point. Lahelo police point, anke lapu police point pen lapu left side dam nangji. Lapu Pabhoi Road pen vang pulote left side dam nangji. Left side pen ke non lake le daprangpo, lake Ultra lo, nongve dampo lahenlo. Finally netum lelo, Delicacy. Lahelo dei Delicacy arlo lo lahelo. Ini dopik ladak lo, kecho ahormu ata ador bang so chet chet. Oh, lake 2 years candle lo dei, don marli. Delicacy along ta neli lapu-an munthi the seta ladak ta ason amung do jo, lapu achar ta do, lapu mong dal dali hai do. Lake video camera pet ala director lo, alangli. Nang men tu than de mesenji pulo. Men changlo. Changlo, changlo. Alangli men ke Jogesh Ronghang, dei. Jogesh Ronghang lo. No. Lahai lo Delicacy arlo lo. Lake labang ke father lo. Rinong father. Hi. Rinong father lo. Pini nesopo Karon aphan birthday cake nang-enpi ladak Delicacy along. Lasi kadokave ta happy birthday nang wish tha. Lasi penap si a-birthday, sitame pini si netum cake nang-endetlo. Lasi kadokave atum sita neli sopo aphan hirjume nangpidunji pusi nanglitum aphan sita kardom nangpajirlo. Kadokave atum aphan ta kardom. এইটো বঢ়িয়া। এইটো মজা লাগে। Wah, jalan dah, jalan. Birthday actor. Happy birthday. Rinong mother lake dei. Oh, kali lo, kardom. Kardom. Lake actor lo penap. Kardom, hi. Hi, puno, hi. Hi. Rinong Ronghang. Birthday lo puno. Birthday lo. Sob ta bang anu puno. Sob ta bang anu. Anke ladak along ke pay korilo. Lahai kenam apot pay korilo. La pay, play, check. So, alangtum theklonglo. La delicacy along ahormu lahai ke adung arem so monit do. Ne bang lapu. Lapu maseng dunji dei. Lang kami. Ini lagi elam bang. La delicacy hong mana bang lah, dei. Ala, hello, delicacy. Already cake long-etlo. Cake long-etlo. The next day. Ha, lapen pini social media, lapen lapunat jirpo jirpi, mate lapunat lok atum, mate ni atum, kadokave ladak rong isi atum, pini la neli sopo, ningkan hini kechok lo, ningkan hini kechok lo, lasi nelitum pini la birthday avedet pusitame, asapso pen sitame, kadokave aphan chohanglo, lasi nelitum pini la ne sopo amen pen, la birthday a cake ingthanpo, kadokave ta. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Dad. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ladak kecho item ta dolang, lasi neli chochelang, pada pen an chelang, lasi kangchir ta kangchirlo, lasi an pai mo non lomso pagi chosenang, lasi. Hala birthday along ke pipima itum theklong, anke itum theklonglo, lapen non achi alomso nangtum langnoi, theklongpo ne kechopo. Birthday boy aphan pini ne bang ajat apimo ide. मेरा पास कुछ नहीं है ना, पैसे जैसे नहीं है, इसीलिए देखो। ये देखो। Dairy Milk chocolate बोलता है इसके। Lasi hala aphan pidun nang. Nang langnoi. देखा, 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 अभी दे, देखा, देखो। Laso mahal lo lang ho. Chocolate. Chocolate. Happy, happy birthday, happy birthday. Thank you. Thank you, ya. Thank you. Hai puno ladak. Thanang hai puno. Hai puno hala aphan. Hai, hai. Chocolate jo thata. Chocolate. So again, nephan photographer nangpilo. Photographer up-etlo. Anke non abangke kecho apor lo pusi nangpu lasi. Nangte kecho dam lang nang de. Ne kecho dampo. Ta nang tha. Kecho dam sina. Kecho apor. Angbit peklem lo. Ki-ai bom lo. So guys, again non ke cho-et, jun-et, ajat-et pen ke non hem an pangno thupo. Non neli ajat le pidun mo berat sitame, neli ahin pen sita suri suri ahirjume alangli Rinong akhai dengpi kemesenji aphansi neli ta Arnam along ahirjume hangpilo. Mesen mesen pen. Jate mo kedam, kedo kedam mesenji aphan ta, charlidun tame, angsong an dun thumeji aphan sita Arnam arni along neli ta ahirjume hangpilo. So, alangli pini apirthe hache arni lo, jonmo tarik katalon pon apot. Lasi, to tangte, neli video jongsi nanglitum jongsi like pulo tangte, langmesen pulo tangte, like, comment lapen share abang nangkuri pitha lapen hala arum along akhor ke-er pen ketok subscribe abang nangkuri vek tha. Nanglitum aphan ako nangkuripo pusi neli ahin pen ning chethelo. Si non abangke, tangte hem le dam tha. Bye.